Pini nanglitum kadokave jirpo atum kevang apot ning samlo. Si kechengsi neli kadokave aphan kethanji abang lahenlo. Neliphan aphrang penang alam kaningje dolo, laso apot kachepaklarji lapen isi ke lalo, hini abangke neli dak kesung keboi keduk laso alam kapachiniji aphansi. Si lahenlo kechengsi ke pachuning, exam bi berek pura neliphan penang akoi nangpilo. Neli halaso ta university pen abangke lahai neli chingvailo, amatsi lahai social media lake dam arji alam ke lahai neli ke bojari ason kemandet. Amatsi neli halahai ta reply dunde, neli against press meet an ta dosetlo. Lasi ajano seta exam halaso neliphan education scam pon ta nangpulo. Seta scam pulo tangte lake fraud. Scam means fraud. Fraud ke kali mati, delay pu abang. Lasi la-anlo neliphan laso ahor chokche pu university along ta RTI ta jokdam rinti lang ne kala da. Seta hadak ta bang kalang university ta si conduct pulo. Lasi lalo, lasi non abangke aron ateng pen pini chun pamelo, pendek ke la ingdeng kep an top 10 scorer atum aphan nelitum dak institute pen dak karchu ta bi-etlo. Lasi la chun pamelo, lasi kadokave la student atum aphan ta doderek apot labang ningduklo, seta kadokave mesen pen program henlo chetongdun apot lasi atum aphan ta kacho pajirlo. Lapen isi kethenei alam non pini jasemet neli kadokave nanglitum ahin pen, ba la nanglitum pen kachiningri kangtung abangke rat aphan. Pachini lapen kachiningri rat atum aphan. Lake lahelo, non laso institute important thepik, seta monit atum, ajahak atum, mane laso importance abang mate ardi ko-an doma, laso abang nangchinine. Laso abang nangnep-un'edet. Athe pini arni Karbi degree pulote university si piji. Majok university XYZ na. Seta neli university along arpu do si neli la Dibrugarh University along pilo. Lasi laso pensi Karbi language teacher le chemanji pusita laso degree ke mandatory. Atheke specialized subject nangvekji, teaching line lo pulote. Assamese pusita Assamese MA nang. Anke Hindi pute Hindi nangpo. But literature ajat language lo. Mate science punon, arts punon, commerce punon ta laso teacher vek nang. Lasi Karbi ta laso pen dovek nang. Lasi laso angthun kapadevelopji kapachingthurji aphan neli penang bor-ilo. Lasi non chingthur-o nangjilang, ladak neli target ke master degree chot kali, neli ke dak PhD anta kipi-un laso ajakong ansi neli bor-i. Seta laso along vangbom vangbom amat neli vang non abang katikuk thet an nanglo. Athe laso along abang non nelitum dak kacherap abang neli jasemet akenangsot dokok ajoine si neli dak kevang. Pulo nang non laso ahem along le council nangpilo. Kecheng ahut council Assam nangraplo. Seta non bang koson arokom avelo ne council ta nang, ningkan hini dolo, budget council ason ta nangdengponpedetlo. Kopi kopi apotlo ne, seta lake neli personal kali, lake khei, lake neli personal institute kali lake. University pensi lake isi mini campus lake, university mini campus. Laso aphi ke hem ta nangkimpipo pu dak 2018 aningkan akehai CEM ta ningje tekanglo, 1 crore panong dak building nangkimpipo pu, ma lata neli budget lo, submit dunlo, lata chokchedetlo, seta hem ta obosta avedetlo. Lapen det ke kene budget abang ta chuning ahut ta neli session abatai tin ahut ta chuningri damlo, supplementary along nangnep pontha pu lata nepnedetlo. Amat laso amatsi non dak institute kerani abang sungkrunglo, council ta bang kopine tangka dong avedetlo ne, bang kopi apotlo ne labang ne ta chinidetlo, pate bang kopine kasiksak dolo ne, seta labang avedetlo. Si non abang ke laso institute ilitum Karbi alam kapachethangji pon de officially ke lasi dam. Pulo nang Karbi language along, Karbi alam pachingthurji aphan Eighth Schedule pen danglok. Karbi language apharman grant kehang punoi, government pen tangka kehang punoi, teachers aphan post kapasanctionji punoi, a basis ke government a record ke la pudok punang, authorized university atum, latum pensi lo envekji. Lasi non ladak pulo nang non Karbi language aphan kahai kehang pusitame, post kehang pusitame, fund kehang pusitame MIL kepachun neli chairman do keklem tekang laso record. MIL kechun apot lapen det ke kene non ko-an angdeng university pen pima pipe ma degree pima jo lahai ta non lahai si record produce ni. Seta la-an importance abang non abang neli abang ladak keran abang sumpik an. Lapen isi neli ining duk hoilo isi alam abang neli chairman do ahut 2020-21 aningkan class 9 10 ahut MIL kechun cheng ahut. Laso kechun ahut koson ma kitap avedet longke. Amatsi neliphan ke batai batai reminder nangpilo kitap ave te ne order withdraw po. Amat neli dak pensi adjust si exam ke do-ik ta lalo. Dak pensi neli adjust lo. Exam mote khai si kethelang. Amat neli exam bapai si hala pidet. Laso payment nangpi abang aphi alam lo neliphan work order nangpipelang. Ningkan kethom phli lang en. Anke ladak a-payment ta FS nangpitang ta ningkan kethom bak do, aningkan vanglo kachi renew dun. Pining ta renew aphan pidun thulelo, payment nangpipe. Jo amatsi laso keran sungkrung. Non abang laso kapadam abang sungpik an. Athe laso khei along mo phit lammet ahin ba Karbi alam pachingthur nangji ponte isi officially isi konat ma isi university ason pensi dam nangji lake. Neli laso ahin si keklem ikpo. Neli ladak non diploma introduce po pulo, diploma ta neli introduce un-edetlo, lahai kasiksak kator ayo. Diploma pen det te neli matha ke degree. Degree pen det te master degree. Master degree det te even PhD anta dak keklem un neli laso si katarget. Seta non neli laso katikuk dokoklo. Laso ajoine si non neli rat atum aphan kachiningri ke lahelo. Non government abang fund avedetlo, abang nangpi thekthedetlo. Apotsi lata abang pini kasiksak dolo ne. Seta rat pen abang komat ma capacity do aling, ke-un aling ahin. Komat me ke, ketok kelang, komat me ke volunteer pen dak kenang klemdun. Komat ne ke konane pen a-company pen lason CSR through pen laso pene finance nangkachingkipi, konane a-department pusita, ajat ahin a-capacity do sita vang pen nangbarsi, cherapdunji aphan, ili ansosi kepachingthurji aphan, laso aphansi neli kachiningri. Jasemet pet ke laso ajoine si pini neli pini press atum aphan, nangtum aphan pherangke nangchot asi, pini press atum angno, media atum angno neli kapachini, nanglitum media pensi laso nangpachethang pipo, pachethangji pu kamatha pensi neli kadokave aphan pini nangchophalo. Lasi ki, non kesung kithi rangrang, mane thi rengjeng ahormu abang puthot babi le langchor chete, thi rengjeng le bap langchor lote reng aga. Methusen asonsi non laso nangcherapdunji aphansi nanglitum pherangke atum pen dangloklo. Lalo, lasi pijireng lok, lasi nanglitum pini duk ke nang tek tame.